Baik. Mana duitnya sini? Ah, lu apa-apa diduitin lu. Mana warung bisnis tut. Siapa aja lu? Nih. Tuh, 50 gua. Oh iya, gua pulang dulu ya, tut nis. Udah. Be, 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 be. Sini, be, sini, be. Apaan lagi, tut? Itu jimat mau dibayar berapa, Dit? Berani berapa emang? Gope deh, gope, gope, gope. Oke, deal. Gua deal sama temen nih ya. Ya. Gope tuh. Oke dah. Ayo, gue balik dulu ya, Nis. Ya udah. Ini ya. Ya, Tut. Bang, coba itu buka apaan sih? Apa nih? Aku gua juga nggak tahu apaan nih. Buset. Cike. Batu kolar ini manis. Iya. Cike bener tuh anak. Atau emang batu kolar mah buat ngilangin mulus. Aduh. Cike bener tuh si Tebe. Ngelah ke gua itu anak. Aduh. Emang kita ditipu tukang agar. Tuh, Cike bener tuh anak. Ayo.